KHYC Molai Circle hanya kejan mi jaka pratrek unaila aja arpo hadin kejing yo jing tibi kejing don shikin hon ki barjala om dunai ke sau phongot hakathan FCI kala lek ban mare brand ban lap kejing shisha onda ka seng kala poi hang tela lap satang kha nyongut kat ba ki bei part kla de phet lupa habakli to okit banyak la syam baka dawa ro kadai hadin balakut ke kontrak na ka benta loading lawan syamti do kontraktor do bathamai na asam u bakerteng usomek Ubadan boklang harling do President KHYC Molai Circle haba pentip ikani ke jingjau ulai thu boni kontraktor ula thmu ban yoro ikipar do barsnam kibla shakri da saul ani sans nam tam kumta ula wanra dakabori kite ki barjala ki bakam ba kidei ki basa jalopora mauba lani op mau prem lingba ke jingdan lang jing pulit na do katran infiltration ki pulit ka Molai police station lapan phai no ikite ki barjala da katrok FCI shajalopora outpost khnang bikin yo on penti kanai ke jakasa ke jongki Naglang jongi kung KHYC ipapang pa isungmen si ngilapan on ba kata kajikran kapal kini ki parado prasam jongi kajim ja meningkong kelas mubiau namarba kisudhu palada kini ki barjala ki bawan ado menem sekobuji kinwan kabamut pinsa swat maki kinu jadu to no henry remba kajingwan klar jongi KHYC mo santul menta hakmat ni mulai assurance ba ingin hak yang jadi hijau te kini kakam menjadikan sang biang banyak ko kesan yang bagi teki agreement ko fair te har juga por na ko on ya kasurkar no ba manita la ban ket ndaka transition da garan check ini ki parjela laki dei ni am tiba na ko cik jongi terus ka ban on ketika entry point ma leni ketika covid set point kewajiban ha menjaga pori bahaya pada umumnya. Ini penong iba pengob ha nama lada kaje sisa begini diberi untuk bawa manur kiwan nabar jelah kabamut kilapahilir ya kita kakendon ya kita dampo ya semua kita unang wanra nong trailer itu kontraktor pencair di kebun lada kaje bakiwan nabar jelah ngakentu lengba ketenar jungaan lengba kubur rekni jungaan excellent segmen pebet balader day aku apan on ba unihi unong warra yakni barjela ude bangsa penstom